Hallo e beinvegni til Minisguard. Alla fin muoss jeu a vus miu meglier tric cun skateboard. Aber sco emprem stein nus far stgir encheu. Scho, a schon vesis vus nuot. Figein sin te cazzola per che vus vesis insomma mei. Sche tila lu aunc en quella vesta cheu, sche vesis vus mei schon in tec meglier. Gie, ed exact quella es la polizia cantunala, ch'ins vesi vus ussa la sera ni la damaun cu ei stgir sin vies viadi da scola. Jeu vuliu saver daco che ei impurtont dad esser vesibels da stgir. In auto sin via la notg. Da lunsch ves'ins pedonts cun reflecturs, a per el davos mument cumparan aunc duas persunas cun in resti ner. Quei ei malsegir. Clar, resti che reflectescha ei schon pli segir la notg. Mo con impurtont eisi propi da ver resti ch'ins vesa da stgir? A tgei manegian els affons da quei stagl? Quei hai jeu vuliu saver e perquei visitau bien e baul la tiarza classa a Trin. La sera, cu ei stgir, lu ves'ins plitost quels che han in tgei clar. Per quels che han in tgei stgir, quels ves'ins buc pervia la la glisch ei stgira. Mo con gronda ei lu la differenza? Perquei hai jeu fatg magliar ellas treis in auto a treis persunas. L'emprema cun in resti che reflectescha, lu ina persuna cun in resti clar, e sco davos enzatgi cun resti ner. Mintga persuna leu nua che automobilist vezza ella. Bravo, la successiun constat. Mo las distanzas ein aunc bia pli grondas. Persunas cun reflecturs ein buc problem da veser. Resti clar, sto ins schon mirar empau meglier. Mo ACT lu en resti ner, sai vegnir knap. En cefras, la persuna cun reflecturs vesa in auto gia sin 140 meters. Quella persuna cun resti clar per sin 40 meters, a per als davos 21 meters la persuna cun resti ner. Per il Kuno Berther dalla Polizia cantunala grischuna ei quei nuot niev. Sco polizist da scola fa el di per di attent sin quei. Ed el sa dir da mi daco ch'ei aschi malsegir. Il motiv è fetg simpel. Sche ha qua ina persuna che ha mo ein resti stgir ed egl auto vegn cun 50 kilometers l'ura. Sche lu tocca miu auto reagescha quella secunda Vo quei auto vinavon culla spertadad ch'jeu ha. Siand entscheiva las rodas a tener ari. Allas 50 kilometers vai üna distanza tochen miu auto stat ari sin 40 meters. Ad oz schi sun co, a nus savein, ch'jeu vegn per vegn vesius cun 24 meters, ne 21. Sche lu cun 50 vegn quei biglietton. En sesez ina caussa senza damondas. A tuttina hai jeu aunc ina per las scolaras da Trin. Als reflecturs sta el. Eigentlich buc unbedingt, aber jeu jeu tratg, also jeu tratgess schon en sche la mumma gis ussa ti stos uss trer en aschi. In pèr uffants rin lu quel o, quei ei buc schi bel, sche ti quels din aha, ti has ina vesta en e quei ei buc bel. Bubi, gie è quei cheu ils reflecturs. El mument para da nescher dapertut firmas che han novas ideas co ins sa far vesibels els carstgauns da stgir. Emporta buc schi è cun glisch moderna ni culs vegls reflecturs. Impurtont è toc la fin ch'ins fa vesibels sesez el stgir, perche per lu sa els automobilists e reagar baul avonda. Quei ei Lilou ed ella ha diabetes. Quei vul dir ch'ella sto adina far stem che ella maia per che mondi bein cun ella. Diabetes ei ina malsogna che biars han a tuttina paucs che san propi per tge che va. Oz ei il di mundial da quella malsogna e cun quel lessens informar la glieud sur da diabetes. A da nus declara Lilou ei. Adina avon ch'jeu maiel tgei schi fuss uss in regel da pausa ni aschia, stoss jeu miserar. Per miserar va in apparat pli special e quel va aschia ch'ins ha in cheu da quels steblis. E lu quel stoss jeu metter egl apparat. E lu furar cun quel cheu el det. Senun quels dus astga buc druvar. Perquei che quels drov'ins pel sentiment ch'ins ha lu bien et lu stoss jeu prender in da quels. Lu datti en la veleta ed jeu stoi lu quintar con che stoi sprizzar. Tschun, 30, ja, diesch. Per gliez vai jeu in cudisch che sa mirar suenter certas veletas ch'jeu vai giu. Ed lu aunc la sprezza ch'jeu sai trer si cheu con ch'jeu drovel. Quei fa buc mal. Lilu ei disada da far quei. Pliras gadas al di sto ella sprizzar insulin, dapi ch'ella ha otg onns. Mo daco sto ella far quei? El da migliar ei zucher, buc mo en dultscherias, bunamein dapertut ei zucher pli pauc ni pli bia. Sch'ins maglia enzatgei, lu vegn quei zucher el saun. Entras il saun va quei zucher lu allas cellas dil tgierp. Quei zucher drova il tgierp per survegnir energia, pia forza per viver. Mo semplamein aschia va quei zucher buc allas cellas. Per vegnir en leu drovi ina clav. Quella clav ha num insulin. E cheu ei la differenza denter persunas che han diabetes ni persunas saunas. Tier persunas ch'ein saunas fa il tgierp quei insulin en in liug gest per il magun, ella glonda del venter. Sch'enzatgi ha diabetes, lu fa il tgierp negin ni memia pauc insulin. E senza quella impurtonta clav vegn il zuccher buc ellas cellas, mobein resta el saun. Lu ei bia memia bia zuccher el saun. Aschia ston quels che han diabetes sez dar al tgierp insulin. Quei schabegia savens cun ina sprezza. Sco tier enzatgi saun è, arva quei insulin egl esch ed il zuccher sa ir allas cellas. Con insulin ch'ins sto sprizzar dependa con zuccher ch'ins maglia. Lu mo memia bia zuccher al saun ei prigulus e memia pauc. Lu sai per exempel schabegiar che il diabetiker piarda la schientscha. E pervia da quei ston tgi che ha diabetes scola i lu saver exact tgei che la maglia e con zuccher ch'ella pren si cul da magliar. Adina avon che magl ti stos pesar giu con ch'jeu maiel. L'entschatta per vegnir en en tut, lu sains mirar suenter cheu sche ina tabella cun en tut con che con ein. Atgnamein stiassi uss senza pesar giu. Da stiei mo schazegiar giu ei. Aber ti pesas tuttina? Gie, per far la segira. Igl uschia uss diabetes, lu astgas mai miar tgei bien, ni zucher ni tschugalata. Bein, jeu astgel magliar tut tgei ch'jeu vi, also ins astga, sch'ins ha diabetes astg'ins magliar tut. Ed sche jeu vi uss ina tschugalata, sto semper mirar con che quella ei e sto sprizzar per quella. Sche ti vas uss a far sport ni da quellas causas che ti fas a collaborar segir cun tia malsogna? Na, perquei che sch'jeu vai adina cun mei ei ed jeu sentel uss inaga ch'jeu vai buc aschi bien, lu mesir jeu e sch'jeu vai uss a basa il zucher per exempel, lu prend jeu tgei zucher tier mei ed lu va pli bia adina cun mei el sac ados ni ella tescha, egal en tgei, semplamein jeu vai adina cun mei tut. Has mai emblidau lu quei a casa? Na, jetzt buc, jetzt sco quei sche jeu prend adina da sez neu e quei emblid'ins buc sco buc. Senza che il sez mon jeu buc a casa. Lu ti prend jeu atgnamein adina cun igl apparat da miserar. A senza calzers vali lu segir era buc cun pennyboard. Tut auter el Otto. El va cun skateboard a quei adina pei blut. Ad aschia ha el schizun fatg in record mundial. Quei ei Otto suenter siu record mundial, empau strapazzaus. Quei ch'el fa ha el trenau gitg e liung. A Lima, ella capitala da Peru, muoss'el tgei ch'el sa. One, two, one, two, three, ah! Il bulldog va sur 30 persunas o sc'in profi da skateboard. Ha dumignau il record. Ed il premi pel record mundial va buc ad Otto, mobein a ses possessurs, A lez paran da ver pli fetg ch'el el gaudi da sia prestaziun. De Otto, al tric ei, sch'ins ha da si da sez cun muossa il tric. Jau muossa lu vus con permez osa miu meglier tric. Vus ina biala sera e tochen la proxima ga. Yeah! Pumma el malei!